Ungku samo ungku lah batangka, datuak samo tangka, iruak pikuak. Caliaklah alam, yo. Dicaliak awak ka Sungai Asam, caliak Batubo, padi lah iyo rancak gulai. Kok di Pakandangan, jaguang jo lado lah bacakak tu. Tabek jo bawang, macam-macam sawah tu caliak lah. Nan rumpuik aden jadi tatabang dak? Ndak makan lo kabau ulaan ko, nan rumpuik ado lo taruih. Ndak bacakak tu dek sawah tu. Iyo. Rumpuik kan takana bae. Yo. Limo bulan. Sabab den paguno je. Kok ndak ado rumpuik ko, baa lo inyiak omak ka jadi datuak di kabau lo nak makan je. Urang ulaan tu nyo pikir. Ya, 74 dasar Pakandangan ko cayie. Sampai kini ndak ado elok. Dia, dek pangkek kakuasaan nan punyo pitih nan bakuaso. Kebenaran lah abih. Ungku samo ungku, suo suo lah batangka. Paling parah lah di Padang Pariaman ko Pakandangan. Ako nan taraso di awak, nyo. Kalau di siko, alhamdulillah, awak caliak. Di lua nagari Pakandangan, padi rancak-rancak sampai Lubuak Pandan. Pakandangan ko kan lah sajalan jo Koto Tinggi. Lahia tahun 68 tu. 68, ya. Ya. Memang dia ado je lah itu dia ni, eh. Kalau dak, ko semprot. Awak takana ado awak, lalu kusali aki ramaik, kecek urang. Tadi tokoh, tadi mah, pokok bagi dak ado. Aduh, adek, eh. Urang manyoder mancik, eh, babunuah baa mancik ko. Aden tian urang. Kini padialo. Di Pakandangan, bajuai kue ka bupati nan samalik. Batambah cayie kini ka. Ha, kini nak mancik lai wereang. Indak lo wereang tu lai. Buruang banyak, jaguang maundang buruang ni. Buruang. Ya. Jaguang mah. Ah, babayo. Baribu, eh, masuaklah ka dalam jaguang tu malam. Oh. Ajo nan buntuang, buruang ditangkok bisa ajo jadi pitih. Mangokoh kitiran dijua ka pasa, wah, tamano dengan. Tiong lampai nan labiah pulo tibo lo di balai. Kalau ka mantau ka pulau, eh. Ha, lah tibo lo di pasa. Ya. Urang bapikia nan labiah nah, ya. Ah, itu paling maha kini, kan. Ari lalok, ari siang, siang murai, bapikia siang labiah je, ya. Ah. Di Pakandangan ko, eh. Pasa sajo kini kan rancak caro anu namo tu, rami. Iyo rami, ya. Ya, rami. Kemasannyo rancak, bantuak di lua, di dalam yang tantahai si tu kan. Kalau awak mancaliak. Oh, yang mancaliak di lua kan alah, dah. Kalau pasa di dalam tu kan jarang nak tahu. Hah? Iyo bana mati bana bantuak nu. Mangiri wak, sabab ketua kan ni mamak ambo lo. Ah, tu ai kuik mah. Pulang Yazibul dari Jakarta manjadi Kanwil Pendidikan. Urang gadang tu. Jadi, mambanalah ka Angah Kancia. Angah Kancia iduik tu ah. Angah Kancia ko kan lah apak wak tu. Bini tu adiak gaek wak mah. Samo tu mambananyo, nyo supayo nyo mamikua baban datuak. Ah, itu nyo bisa sumbang tu, wak. Tantu iyo. Mah wak nak pitih dah mah. Kalau wak pitih mah ado sumbang dah, wak. Sekian eh, sekian. Ado sumbang dah, wak, aja. Ah, ka jadi datuak lo Bang Pasa. 91 wak suruah pulang mambuek datuak. Tibo di Gaduik, ngecek ka urang sumando. Eh, ndak bisa doh, Kamal. Ambo kan urang sumando, ngecek ka Mamat. Ah, kecek Bang, wak, inyo ka jadi datuak. Piang ajo wak liak je. Langkai maik dia bisa jadi datuak juo dah. Inyo patang ko tibo di Gaduik lah jadi datuak lo siko je. Sudah, wah, 91 tu. Lah jadi bupati, lah jadi datuak lansuang. Iyo, dia kecil. Kanwil, Iman dilataknyo baban. Ndak lamo dijua rumah di Padang, lataknyo baban. Ah, duduak kursi roda lah, stroke lah, nangih-nangih lah. Baganti di Bukan kaki. Kalau anu kaki tentu diangkek. Ah, tu jo leter, ka santiang urang tu ah. Megawati nyo mangecek di TV mah. Ah, katahuan, ah, kini ibo awak caliak. Bakubua di tanah di Bali, eh. Di limbo tu ah, ka tapiang. Ayah induak bini, eh, bakubua di Tunggua Itam. Joko nyo mangecek pusako pulang ka surau, mungkin nyo anyuik enti. Nyo tingga jo anak, jo anak untuang jando. Nah, cek, ah. Mak, aja, waang diang waco tupai ne, diang waang di Golkar, di Golkar ka Golkar, ado doh mapiti doh. Caliak jo ang. Kalau jariang dah labiah, walau be kambiak. Ambia buah mutan lambek dah. Tu jawab, "Jo, pancang di gawang jo, ya." Mas ka jadi ko sanang ati. Jadi bacarito di forum bantuak malaikat, bacarito di mimbar, maijak tanah jadi bili lansuang kan. Apo jadi ibo ati awak. Tapi kini dah imang lah itu lo ka die, ko ndak di itu ndak lo ambo tahu. Dek mambela rayat nagari anam lingkuang salako di partamo dibuek. Ha, dituduah dibuek surek awak demo ah. Dibuek surek di niniak mamak dikaduanyo ka Kodim PKI. Malam dijapuik dek tentara. Tapi 2 jam awak dipareso pulang. Iyo, instruksi mah. Instruksi dulu. Ya. Kau de partamo tu. Ya. Anas Malik bupati tu. Iyo, bana simpang bajapuik partamo anggota tu banyak, anam lingkuang punyo tu mah. Bacari anggota, bakumpuan pitih. Simpang bajapuik partamo mah, supayo awak bamodal. Ya. Bajanji ka puaso masuak, pitih dipulangan, diantaan ka umah urang buliah. Kiro puaso ka masuak ndak ado lah. Lah puaso, lah tibo ni induak di toboh di Pakanbareh manjinjiang taeh, ka manuka untuak buek jamba urang baru-baru mah, pitih ado basimpan mah. Indak jo ado kalua. Lah saminggu ka yayo, alah manangih induak tu. Ah, spontan jo ambiak karateh kumpuan pamuda Sangagak tu, tu muda. Alun ka tuna lai. Pai demo ka pasa, hiduik Kodim, mana uang kami, rami tu. Batatambahan itu, alligator tu. Malam jam 10 japuik Dandim. Tapi mancaliak je surek di Dandim. Di tangannyo, nak mangaduan awak ko kan urang-urang hebat-hebat di Padang, kecuali Padiri. Bukan inyo lah ayahnyo Anti Tuan, tibo di anak akar-akar PKI, iko paralu dihilangkan di bumi Minangkabau. Itu isi surek. Takajuik lah Dandim. Dandim ko urang Jawa. Urang mudo, ada apa pagandangan? Tahu Anas Malik, periksa keuangan. Ah, namo periksa keuangan, ko jomek lo ko, bapak wah. Kiro uang ko kosong ko deh, ko. Babali ka kabau nak tajua, ado diuntuang banyak. Bagadang. Ah, dibantu oleh Anas Malik 10 juta. Tasasak urang ko mantan pitih. Ah, bilo pendek mantan pitih tiok rumah. Awak di lua, iyo, di Sukamawang jadi camat mah, cik Nindok. Iyo, baiak-baiak video-video yang muai, kena kamu. Awak paling nakal bakanang. Awak bakanang ko awak gambaronyo. Kopi ka duduak anak ka toboh. Kena kan, oh, ya. Ndak baganti, ya. Ndak si gawang je. Ya, lepas otak ka bawah lah. Tapi balanja taruih je. Ya, sinan lah otak awak paling tuo duduak lapau di pakanangnyo. Indak sangagak awak paling tuo, eh. Awak ko nak do masuak tajau silek, sinan awak tajau lah rami kan. Mobil lu, Bang. Yang ni. Pokok sia tingga kau, ndak bisa. Bintang Ulambek. Dulu adan irik-irik, yang irik. Kini ndak ado, urang Ulambek ndak ado, urang Paburu ndak ado. Asal usul anjiang, eh. Kan buya carito awak. Oh, banyak. Sembarang. Pak Ubi tu salabiah ni mah, nak urang Paburu adan nanonyo urang Pulambek kan. Ya, Pulambek kan dia kan lah dia. 3 bulan ka maningga dan ko nak do ka surau tu. Sajak dahulu sampai kini. Iya, iya. Itu. Kalau yo kecek urang nan dakek awak dulu tu mah. Gitu kan. Kalau lanjiang ko masuak sarugo, ndak buliah nyo. Kalau mauni sarugo lai, ya. Mah lah carito salayang. Ah, cik Buya. Kalau anjiang dalam paburuan nan badai, jan dimamainkan. Tu batua tu. Ba batua, Buya, cik. Ko kecek baduo tu batua. Ya. Bayang di kamang, limbago Adam lah ka dibuek maso itu. Sadang lah siap maso itu, alun nyo kariang doh lai. Mangecek Tuhan Allah ka Jibril, "Oi, Jibril, baolah anggota tu malaikat banyak, injek-injek lah ka pintu sarugo. Supayo kariang, jan kariang awak lai." Lah tagak pintu sarugo, tibo lah Ibilih sinan. Ha, dia lah tahu, iko ado disuruah sujuik. Diludahnyo limbago Adam tadi, kalua angok tu lah. Iya. Diludah tap, tibo lah di pusek, eh. Ha, tibo lah Jibril. Ha, iko jaleh pangai Ibilih lah. Baambiak lah aia tadi, balayang ka bawah. Mancerenek turun di bawah, tibo di Kabah tu. Bayang. manjalisi tibo di Ka'bah kini, tap, jadi anjiang kumbang nasi. Itu Nabi Adam tu, ah. Iya. Lah sudah salasai baitu, lah barasiah, ah, kalun kariang lah nak. Iya. Tibo lah Ibilih, ludah sakali lai. Tagak jo urang siko lai. Tibo sakali lai. Tap, dilayangnyo kambiak. Ino, tibo di alam nako, kan jadi anjiang lupak. Surah Al-Kahfi ka dibaco, ka sumia tambah. Tarakhir, malayang lo ciek lai, tibo lah di samuik manangih. Tibo di zaman Nabi Muhammad tu samuik manangih. Dan tigo suku anjiang ko paralu kito cancang. Bako badabuak di alam dunia ko, kok di Gunuang Pangilun jatuah nan kumbang. Baa kok di Sunui samuik manangih, lupak iyo carilah di alam ko. Kaitan ndak ado di bumi lain tu doh, kamari jatuah, eh. Sia nan mambawa kamari? Ha, tu baliak lo ka ateh sabalum si Manuddin. Ayo talatak di peti maso itu. Tu disalasaian oleh si Manuddin. Adat syarak-syarak masih lah. Baru adat paguruan yang barada duduak di ulama. Akhirnyo, bapisahlah di ulama, lah lamo-lamo, lah kito bala, nan baguru tadi. Inyo. Hah? Iya. Iya, tu. Sudah tu baa lai, lah baiyo-iyo maso itu, lah bapisah, nan paburuan taruih jo oleh ulama, wakatu oleh ulama. Di ma paburuan dibuek? Ha, ka carito lah. Iyo ka ateh bukik nak barangin, ka bawah lurah dalam indaknyo baaia, di sinan medan buru ka diburu. Dek ka awak ka turun ka sawah, iyo ditulaklah babi ko baburu basasamo jo ulama. Lah sudah ditulak basasamo kan, padi urang dulu lalu dicari ulu aia, ka ulu aia tu ulu banda, dibarasiah ulu banda, pambatang dibuek dulu, baru ka sawah. Lah ka sawah dek ulama jo urang paburuan cukuik, datanglah padi lah ditanam maso itu, lah ditanam padi, lah mulai gadang, bakecek dek ulama, jo muncak paburuan, nah kito baburu pulo, tu gati Tarabala namonyo. Lah gati Tarabala, nampak padi lah mulai tibo di pianggang. Ko jan digati Tarabala, bialah ambo bakarajo surang juo. A namonyo batujuan pianggang. Lah ditujuan pianggang, iyolah salasai panen maso itu tu. Kalau panen, Yo. Badendang pupuik tampadi, pupuik partamo di bumi Allah, saluang lah kudian. Disuruahlah sakalian alam ko nan punyo padi ko, kan nan manusia lo, manusia tarakhir, Mak. Ya. Lalu makan adaik sudah. Mangeceklah buruang, ondeh lah masak padi di umaik Rasulullah, tabang babubuang makan adaik. Iyolah tahu mancik, makan adaik maso itu baso-basi. Padi didukuang pulang maso itu sumpai jo cikarau, dan kitiko tu ditumbuak, makan baru-baru dipanggia urang siak dan alek tolan maso itu. Iyo mandoakan. Baa caro makan, baduduak baselo jo urang siak. Lah salasai bantuak itu, talempong batalo-talo, panen ko tak jambu lah nyo lai. Lah habih padi maso itu, iyolah basalawat lo lah, barzikir lo lah lalang di ateh tigo balai tulang. Lah lalang tigo balai tulang lah barzikir, kalau panen ka elok bisuak. Lah habih padi, baru itih nan ka dicari. Dicari talang ka talang korong, maso itu cari nan elok, kama itih ka diambiak. Lah dapek itih, iyo bacaliak, bakaco ka aia lai jo gigi awak. Baa bana awak sabananyo ko, awak surang tu lah. Gariang gadang ka diadang, papeh aluih dapeknyo. Ibaraik mapeh gariang, sabananyo ndak gariang. Ah, tu urang pamapeh. Lah, padi lah ado, gariang lah pulang, awak makan samo lai. Carito padi sabalun banamo padi, sabalun banamo, a namo, banamo sado e. Sia nan magiah, nan mangatahui padi, ayo balam maso itu. Mako balam tigo ayo, tuah salingka nagari, puyuah nan mandanguik di bumi, iyo nan ka manangah alam ko danguik bumi tujuah lapik, iyo tangka di api, barbaconcong ka manyampai, babunyi balam tigo ayo, matoari lah tabik. Lah babunyi, tuah salingka nagari, baru kitiran mangokok ka ekonomi lah tu. Hadiah jo sado itu. Hadiah jo sado. Itu yang abang. Abah ti tu, Mi. Sabalun banamo padi, a namo e? Ah, panjang carito tu, Mi, sangaik itulah tu. Mangko buruang balam ko tuah salingka nagari masuak ka adaik tantang baburuang. Ampek jinih buruang, puyuah nan mandanguik nan batino, balam maso itu, barabaconcong dan kitiran. Ah, itu nan sah dipaliaro di Minangkabau buruang. Kok iyo ayamnyo ka nan sah, sajak di taduang nan bakato, Sajak dikuriak bungo tabu, sajak dibiriang ka bibia mamak, kinantan ka bakukuak tangango tiang ras. Nah, jenisnyo tu lah. Nah, masuak ka anjiang kanai rajo. Laga-laga. Panjang. A namo laga-laga ko. Baa kok laga-laga nan ka dinamoan. A sabab. Panjang lo carito tu nah. Panjang lah. Inyo basandiang jo surau tu, nah, bagak. Baru. Weh, sandiang surau yo. Ah, di Piaman ado tu nyo, ndak ado darek tu doh. Laga-laga ado darek dah, bukan pisan je bisa silek. Ulambek di Piaman lo di bumi Allah ko adonyo. Kalau kayek di Piaman lo di bumi Allah ado, di darek talam adonyo. Kayek bana nan labiah, gabok indak lalu punyo. Abang ni ko. Beli lah. Jadi Piaman ko tempat penggodokan. Eh, Indonesia babuek di Piaman mah. Kalau awak gali sejarah 91 manggaruak dalam sejarah urang lah maningga. Ayah Tan Malaka baguru ka Anam Lingkuang. Imam Bonjol iyo ka batanyo ka Anam Lingkuang ka Ungku Pakandangan. 1828 lah tagak sang saka merah putih musajik. Bapuncak Anam Lingkuang. Itu masih Anam Lingkuang nak Pakandangan punyo tu. Balai kami tu balai Anam Lingkuang tu. Kalau kito balai partamo tu Bukik Kuok, Gunung Kumajo, itu punyo. Ah, nah kito cancang tu. Hah? Kalau sejarah tu. Iya. Iya, memang. Gantiang takkan putuih di siko ko. Nan ma gantiang tu? Sambilan Batobo kito baco, daerah lain tu baputi tu. Puti Runduak, Puti di Baluang. Iko nan Rajo Batuah, Rajo Una Padang Manggih. Zaman bilo alun Islam masuak itu lai. Babayo carito tu. Kalau gantiang ko kini kan, kan lah kambang. Lah. Sabalah nan gantiang lai, sabalah mah. Nan gantiang nari. Ah, itu nan gantiang. Ah, bateh di ma gantiang ko? Kubang Bungkuak tu bateh daerah itu. Ah, Kubang Bungkuak tu ah tu. Kubang sia tu. Hai, panjang lah, panjang lah cegah tu mah. Kalau Kubang Bungkuak tu ya, kalau cegah tu. Wah, panjang. Panjang lah di sinan batamu jo Bukik Lapek, jo Bukik Kayu Balam, Bukik Sangkapuyuah nan madangguik duit. Bukik Tamu Lapek, ah, di sinan bakato ago, mako manjadi kampuang ago. Lapek kampuang ago. Ah, sia nan bakubua di Bukik Tamu Lapek? Sia nan bakubua di Bukik Sangkapuyuah? Itu zaman lah lamo sangaik, caliak lah makam tu nyo tu. Masih? Itulah babanga lamo. Hei, masih ado. Di ateh sisiah banyak ko tu. Ya, itu lah, itu lah, itu. Ah, itu nan Sangkapuyuah. Ah, itu nan puyuah nan mananguik di bumi batino. Iyo nan batino bundo kanduang di papeh nan gadang. Iyo tuang yang anyo nan jantan anak. Ah, tu ramo-ramo tu lah di papeh nan gadang, tapi batanyo mangadu, ayo bundo. Lalu indak, ai. Aduh. Ya, ya. Bah. Abah kalau jo anu teh, kalau dapek undang tu, Pak. Ajo ngecek tadi deh tu. Tapi dia kena batunggu tadi tu lah.